Ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Chokihola pen Borpung Tarapung kacheleng atovar non malom selam ponbomlo. Bonta Karbi Langso RCC adolong mate Nilip Development Block asai hem adung kedo pen chengponsi tovar ke-ik selam ponbomlo. Seta chiklo ejon plengple ako pen tovar memepin ansi thekponlong. Chokihola pen Borpung Tarapung kacheleng atovar keselam pon lake Gautam Contribution Company Private Limited, GHY atumsi klem ponbomlo. Laso atovar aphan kadokave tangka kepanong pon lake sika INR 1,96,510 crore atangka panong ponsi tovar ta Chokihola pen klem pon chengsi non amat Borpung damchot Tarapung kele thupo seta non hetjong arkoi achiklo kejut malom pen ke dak Chokihola lapen Karbi Langso RCC adolong pen tovar ke-ik selam pon chenglo. Chiklo ejon plengple ako pen tovar keselam asai ke-oi ajoine kachethar runvang kanghang iri penta hekdakdak undet. Laso ateng tovar selam lote ningkan ko-an arji keding cheleng longji ma pusi kacheleng arat atum karju padopon. At katrai thor ba arlong thok ba konani kanghang lapen arlong kang-ar lason si theklong. Si laso aphuthak pen prapjin pen contractor jitu ke-en atum aphan lapen ladak jitu kelang atum alangtum council pen sami, state pen sami lapen contractor under pen sami nangtoi doji. Laso aphuthak laso alangtum along kaningje pakloi aphan ke masi alangtum aphan Tuliram Ronghang sir aphan ta chinungrilo lapen contractor aphan ta chinungrilo. Lason atovar ke aphong aphong keselam pon longji avarsai longverve. Lasi laso atovar keselam pon thu pameji aphan prapjin pen sai dengpon serakji si keme pusi Thangthang achiklo niphai 14 arni pherangke atum athengno along inglong ahavar kedo arat atum mate kacheleng arat atum ahin pen lapen Borlangso Sar Hanse arong asar Hun Hanse ahin pen anta Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Te lake pa survey abang konat lo mo kali ke? Pa survey ke lake Borpung antlai lo lapen kepan atum la side side kepan hadi. Bap di kepan son abang ke Tarapung antlai lo. Tarapung. Abar de belong long ni di mesen long long di kehinu son theklong. Oh, cement son pachara bo si udak. Non mar ke heavy heavy pu dam la, kardik heavy dam la. Laso aphuthak ta lahai karbar ta mesen son te si. Nelitum inglong rat pen jongdam lahai. Non nihum ta chelat lang bak dak te koson lo muna phi chelat ko. Jo, si, laso aphuthak ta karbar ta mesen aphan ta chini. Nilip pen Seming Tikathar, KTV News.